lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, tulong niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Okay, Diyos mo rin aga po sa inyo kabos ng mga tugang. Talagang mainiton ang saldangon yan. Kaya si mga nagraralaba dyan, dali-dalian nindo, si mga mabilad kan sa indong mga palay. Bilis-bilisan habang mainit pa ta. Talagang grabe ang saldangon yan, oh. Anong oras pa lang? Ay alas 8:40 na po kita ngunya na pagkaaga. Ngunya na Sabado, Hunyo 24. Ayan po. Hunyo 24, si mga may tada-tada dyan sa San Juan. Kasi mga kapiestahan kasuod ma. Sorry nga pala, duman sa ida ko inabot talaga ng para-imbita. Rugado man kay akong maray kasuod ma. Painot kasi igwa pa akong inatindira na 2 days seminar po ay regarding sa mga
at kaipuhan po sa barangay. So but anyway, yan na naman po kita sa sarong oras may kabanga sa programang Bicol Connection ng satuyang Karonda Joey Habana Lynn. Talagang ako na yata digdikado Sabado ni Karondang Joey. Diba, Pat Moralio? Pada Moralio Pablo. Ini si engineer talaga mga complete attendance po ini. Arog ka ini ki Nita Bert and Nita Dumangog na talaga pong aktibong maray sa pagprahinan yung kan mga programa digdi sa RPNDCKI, the pioneer radio station here in Rinconada. But anyway, mabalos po sa mga paghinanyog nindo. Pati na po ining mga nagpaprahinanyog sa mga transistor radio. May madyan na po kamudain ninyo kami pagpabayaan ta. Sabi nga ni, pigpaparkantyawan kami kang ibang mga radio stations porque sinda mga FM kami AM lang, pero at least yung mga kasing idaran ng ka ining RPNDCK ay na the pioneer radio station here in Rinconada and lalo na po digdi sa Iriga City. Kami po ay miyembro kang kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Kadado ako ngunyan maski mainito na maray. Dahil sana ko mga program ta pagkakataon man po ining maguro atubang man kami tayaon man si pirang kapo pirang tugang ko. Sa minsan lang kami magkakaoro atubang. But anyway, ang sa tuya po makakaibanan sa technical side. Andyan po ang perming kaibanan every Saturday po si Sir Jimson Toriano Oco. And of course, yaon man po si Tony Matic Saison sa information. And of course, duman man po sa transmitter, nandoon man po si Sir Joanner de Villa. At saka ang kibanan niya duman sa iyang PSG si Rodel Cesar. Yaon man po dyan si duman na bumisita si Aldrin Lee. At siyempre, mayo pong Bicol Connection, mayo pong matukaw, digdi kong mayo po si ako. Kaya hello po sa mga nagdadangog sa programang Bicol Connection. Diretso po kita sa Urulay sa barangay. Kaya may 2 oras po kita. 2 oras po kitang ma-connect-connection. Sa ini puro man ini informative maski na mag-abot kita duman sa barangay. But anyway, pag-abot po duman sa Urulay sa barangay, matapik po ako kan mga pangangaipo, kan mga nangyayari at mga pangyayari at mangyayari pa sa buhay sa barangay. Lalo na po ini sa tuwing mga constituent sa barangay na padakol-dakol man po kan problema ninyo. At ako na kaya handa pa akong mag-serve. Public service po tayo. We are public servants. So, kinakaipuan tangon niya. Hello also to Iqbal, my love, my dear friend from Pakistan. Kadakol po kitang mga tagapaghinanyog na from other countries. So, dahil man po pwedeng, dahil man na maski sabihan ng good morning or good afternoon. Dahil we are very thankful nga sa kanila, maski na daininda, even though they do not understand what I am talking about, they are enjoying watching the program. So, diba, Engineer Pat Moralio Pablo, Blas Piñas, and of course, si Bert and Nita Dumangbog, na permi pong ining mga ini, kung baga sa eskwelahan, or any event po, complete attendance po ini sinda. I would like also marhay na hapong umaga man po kay Honorable Meldan Robles Morales. Na pirming nakaantabay sa mga programa kaining RPNDCKI. But anyway, ano kayang i-connect ko naman dahil ang programa yang ini ay Bicol Connection. Bicol Connection na pag-connect tayong tapo ining mga nangyari na, mangyayari pa lang at
Ayan na sila sabi ko. Biga adalan ko mara inita. Ining si Karondang Joey Habanalim talagang busy sa ka pagsabado at tukawan ko na lang ng tukawan ini. Okay, upuan ko talaga. And bahala na sa isa na maintindihan nindo kung ano man ay paparating ko sa inyo ta. Halos magkaparehon man sa na ini mga informative programs ini dining RPNDCKI. Dahil man ini na iiba kahit itong sa Urulay sa barangay. Takan pinagmukna mi nga ni ining Urulay sa barangay kaibanan ko digdi si Karondang Joey Lim. Pero pagkapirang meetings na mo, ay pinabayaan na lang ako. So, maringaning tamidyo pa, paano natututo rin po ako, nanunodan ko na lang. Sabi ko nga di itong panahon, bako man niya ako akong mascom. Kasi bako man niya ako akong nasa entertainment. But anyway, napag-aadalan man pala. Okay. Special meeting po, ginibo ng birth sa Naga City matapos muling makapagtala ng COVID cases. Ini pong mga BHERT, ini po inisi-selected lang ining mga barangay health workers volunteer. Pero may special training po ini sinda. Kaya dahil man po ini basta matatawaran ta grabe man nga ni ining mga obligasyon na inaatubang kasi ining mga birth na ini. Dapat nga ni yung health protocols na to, yung health na po, yung mga health guidelines natin sunodun ta. Nagdadakol na naman po ining mga nai-infected. At dito nga ni sa Eriga Igwa. Saka ang pang difficile ka ini po asymptomatic. Difficile po ini pag nag-asymptomatic. So we must be careful. Ining si COVID po, dahil pa po kita pigbabayaan, yaon pa po digdi sa sato. Hello also to Osman. Ayan, they are again yung mga my love from different countries po. Ining mga sakuyang mga boyfriends. Kaya inaapod ko po sindang boyfriend kasi they are all my male friends. So, di ba, pag mga lalaki, boy. So, kaibigan. So, marami po sinda na mga big friends ko po. Mga male friends. And I call them all my boyfriends from all over the world. International po ini sakuyang mga bakrakadang ini. Bas, kumusta ko man sa ko yung mga bloodlines. But anyway, di na nga muna kita sa special meeting po na pinaggibo sa Naga City. Nakapagtala sinda. Muling nakapagtala ng COVID-19 cases. Nagkaigwa po sinda ng special meeting ang mga Barangay Health Emergency Response Team. Ini pong ang buot sabihon kaini. Diba, Richard Orlando na-recruit ko na. Gusto man magparahinan nyo kayo ng mga programa digdi sa RPNDCKI. Lalo na sa sakuyang mga programs. Diba, Richard Orlando? Maray na aga po sa inyo. Now, nagkaigwa po ng special meeting ang mga Barangay Health Emergency Response Team. Saan buot sabihon po kaining birth. Bako po ining birth na ipinanganak. Ini po BHERT. BHERT. Ibig buot sabihon po kaini Barangay Health Emergency Response Team. Sinda po ang enot. Sangunyan nga ni sinda po ang nag-a-assist sa mga eskwelahan. Lalo na dyan sa Samuya. Kasi sinda po ang nag-i-scan kan sa endang temperature. Sinda po ang mga immediate response whatever it is, whatever happening. Ngayon, pag in case yung mga estudyante na malaog igwang lagnat, sinda po ang bahala kaya. But sad to say nga, digdi sa Eriga, mayroon kitang infected.
But ayun na, di wag na natin banggitin kung saan siya. Pero ini ano lang ini, igwa lang dudumanan na special na ano niya sa buhay niya. O sad to say, da isinda makakakuha kana examinasyon na yan without COVID, ano ba ay tawag ka ini? Na dahil po sinda ma-examine kung they are COVID-free. So, ini nga nagpagkakaigwa ni meeting kan mga Barangay Health Emergency Response Team o BERT matapos muli makapagtala ang Naga City ng COVID-19 case. Kakalockdown na ang mga harong ng nasabing may simptomas ng COVID-19. So, dipisil ini ma-lockdown kita. Sa bagay, harong na lang ang bigla-lockdown ngunyan. Bakong araw ka itong kasagsagan na talaga pong ay nilalockdown ninda ay yung isang ano nga po kayan, so isang parang compound. If you are staying in a compound, the whole compound is lockdown. So ini pala naka-lockdown na ang mga bahay ng mga sinasabing may simptomas ng COVID-19. So ingat po kita, lalo ngunyan o sa kasuudma lang kapiestahan kan San Juan. Kahit na nga ni sa Metro Manila, sa Manila po dain na ibitaran ang talagang magtaitay, nawala si social distancing na, which is importante pa po yan. O yung mga baraylihan dyan sa mga barangay fiesta na yan. Kahit na po tinugutan na kita, pinayagan na po kita na mag-celebrate to any event. Basta po yung health protocol, sundin po natin. Especially the using of face mask. Okay, dangugon ta daw ini si Madam Monica Perique of Limassol, Cyprus. Hi, hello. Ako po si Monica Perique kan Limassol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Ayan po, inaanyayahan po kita ni Madam Monica na maghinanyog kami sa mga programa kang RPN DCKI. Diba? Regular host of this program, Bicol Connection, Joey Habanali. Ano ba ining shoutout na ini ni Joey? Dangugon ko daw ini ta. Dahil ko inimayada daw ko mga ano ni, purbaran ko daw. Si Joey Habanalim sa programa Bicol Connection. Ayan pala yung si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Hindi pa saro na ini. Joey Habanalim sa Bicol Connection. Ayan, si Joey Habanalim sa Bicol Connection. Ayan, magpadagos po kita. So, ini po nga ni pinag-lockdown na nga ni sa Naga. Ta igwaman nga ni digdi sa Erika. Kaya lang ako magbanggit kanta. Ngunyan pati pag nasabi ng may ano ka, parang iniiwasan ka na. So, layunin nito ang pag ano, ining pinag-lockdown sa para mga sinabing bahay na igwanin mga simptomas kaning COVID-19 na mga residente ng barangay ng Concepcion Grande, San Felipe at Pacul. Yung nga nito, di ba, pagkaan po sa Concepcion dyan sa Naga City. So, layunin po ninda upang hindi kumalat pa o makahawa. Dahil ayon kay Magno Reyes, itong nurse at chief ng BERT, bahagi na ito kang sa indang paghahanda sakaling magdakol. Magdakol na naman ang mga kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Naga. So, ngayon, nasa 6 na ang active cases. So, just imagine, ang sa sarong lugar lang na araw ka ini sa Concepcion Grande, 6 ang infected sa kanila. Bako po ining suba-suba na naman. Sa ining 6 na ini, si mga kapamilya ka ini, baka magkahurlakitan. O, marengani ko kung igwa pa kitang, ano ba yun, contact tracing. Pero dahil man yan nahali na, dapat igwang contact tracing si mga nakahalubilo nito na maimbitaran po na magdakol. Na maringani kung araw ka ito na meron mga symptoms. Pero ngunyan, ining mga nako nadidetect na ini ng
infected na naman, ano po sila? Asymptomatic. Mayo pong nailing, mayo silang nararamdaman. So, kailangan na handa ang mga birth. Dapat handa ining Barangay Health Emergency Response Team na ini na do your best. Although mapagalon man kaya na sa lugar ninda, dipisil. So they must monitor paghanap sa mga posibleng may sintomas ng virus at muling ipatupad ang mga dating health protocol. Kahit na marami ang mga nakakampante na kasi. Ang sabi ko nga dahil kita pakakampante. Dahil ng COVID na ini, dahil pa talaga nagkahali. Hindi man naniniwala ang iba. Kung ano na kasi sinday, sabi ninda, bako naman daw yan. Moon yan, igwa na namang mag-infecte. So, ining sa Naga City nga ni, ay nga ni, 6 po ang sa indangon yan. Sa panayam kay Madam Reyes, nasabi nito na ang mga protocol na dapat mangyari tulad ng pag-lockdown ng hanggang 5 araw sa mga nakararanas ng mild symptoms. Moderate symptoms po, duman sa 10 at sa hasta 14 aldaw po ang lockdown kaini. Dahil kita pakakampante po. Hangad kan mga be-hurt, ining mga Barangay Health Emergency Response Team na ini na mahadlangan. Kaya kung kamo binibisita, kung kamo pinagla-lockdown, be cooperative po. Sumunod po kita. Namuta para maiwasan po ang muling pagdami ng mga kaso sa lungsod, hindi lang po sa Naga City, kundi ang programang ini hinahanda sa paparating na Peña Francia Festival. Ini nga ni Kalipis September Peña Francia na kita. Pero digdi sa Eriga, ano ba ang event natin? Ngunya na di ba before Peña Francia? Before Peña Francia nagkukuyan kita foundation. I remember September 3 is the foundation of Iriga City. So yan, hali na kita sa Naga City. Sa Naga City, sabi ko na dapat nag-umpisa tayo sa Camarines Norte. Going to Camarines Sur and then going to Albay. Bicol connection. Pero bako man lang yan iniman sa ng Bicol ipagpapara-connect-connectar ta. Balikan ko daw ining pinagtema ni Karundang Philip Barasina. Nakakalungkot man po na arog na naman kayo ang nangyari. Maski paano po. Ini sa tuyang mayora, igwa man ini mga naginibong maray. Kadakol man ka naginibotang maray. Kandi, kaya lang, sabi ko nga ni, ansarong public servant. Ansarong public servant po. Makadakol man kayo, bako man yan perfecto gabos. Kadakol man po kan mga yan ang sabi nga ni, we cannot please everybody. Permi po yan na may pagkukulang. Maski na po sa sarong-harong po. Sa satong harong. Kung igwa kitang tulong aki kayan, bako man gabos natin na tulong akin yan, urag-uragon. Bako man ng gabos ng membro ng pamilya, madudunong. Bako man gabos ay matulungin. Bako man gabos ay perpekto. May ibang perpekto, kundi ang pangaran na perpekto. Pero kung maski na nga ni perpekto na,
There is nothing perfect talaga. Pero yan may pagkukulang, may sobra, may nagiginibo, mayong igwa man na dahil nagiginibo. Maski pa anong gabuhon kan sarong servidor. Kami nga ni sa barangay, ginigibo mi na ng husto ang gabos na ang kaya ming gibuhon. Kadakol pa kan pasaway. Pero only in the Philippines kasi yan. So dahil ako nagpapaka-stress kayan. Minsan nga ni pagsamuyang TV medyo naiinis na. Kasi isa man baga kayo ang dahil masusuya. Kitang mga servidores, pag iko kitang mga nahihiling, talagang araw kayan. So, hilingon ta daw kung ano man ining igwa nga ni nagapot man sa mo, and how about the corn seed supplies po. Ito, ining sa Camarines Sur, Minalabak. Maray nga ni sa Minalabak. Sa bagay, ining mga seedlings po na ipinananao, pero naman igwa dyan sa Department of Agriculture. Kaya ining abono at libreng binhi na ipinamigay ng LGU sa mga magsasaka sa Minalabak, Camarines Sur. Kadakol ka magbe-benefit ka inita, enot na enot ang problema ka ini sa tuyang mga paratanom. Ini sa tuyang mga paratanom. Ang fertilizer po, ining sinasabing abono. Kaya dapat, ining libreng abono, subsidized na po ini kang gobyerno dahil talagang daiman po maaanyan kan sa tuyang gobyerno na ay kan sa tuyang mga paratanom na just imagine ang sarong sako ay mahigit 3 mil na. O tapos si binhi mong paroy. Si pagpatanom mo kayan, si pagpahawan mo kayan. Halos wala na po. Kaya it is really needed by the farmers, lalo na ini mga paratanom ng paroy. Taunang-una ang bigas natin ang pinaka number 1 na kaipuhan kansarong Pilipino. Yang unyang, kung they cannot afford already, na ini nga nipig sa sabing 20 ang kilo ng bagas, noorin pa kaya ini masusunod na 20 pesos. Dipisil mangyari ini. Kaya dapat ini sa tuyang President-elect, dahil dapat nagtataram sa arog kayan. Madipisil na po yan. Taenot gabos na kaipuhan po sa pagtatanom nin paroy ngunyan. Kaming uma. At nadadangog ko ang mga hinaing, kasuod lang. Piyestang-piyesta po, pero ang pinag-uurulayan si pananom. Kaya tama po ini, na magtaon na ning libreng abono, libreng paroy. Kaya hindi pisil ka ini kung mayong budget. Ang budget na number 1 na problema. So, dapat talaga, pag-ulayan ta ng gusto ini, pag-isipan ng gusto, at aruganik ini, ang Department of Agriculture ay kinuhakan sa tuyang elect president. Ano man baga, ang paano niya, pamumunuan niyan, na daiman nga ni sa tataong, bako he is not a farmer. They have golden spoon in their mouth. Paano niya? O araw nga ni kayo ay nagkapot baga. Chairman ng agriculture, si Senadora Villar. Anong ginibo niya? Sponsor siya baga ng rice tarification. Importation. Binagsak si paroy. Binagsak ang presyo. Pero si mga kaipuhan, sobra kamahal. Pagkatapos 5 peso ang presyo ng kala, ang sarong kilo kan paroy. Ano mangyayari sa magsasaka? Ibig sabihin pala si sarong sako, dahil ang sarong sako kan palay ay halimbawa na 50 kilos. O times 5 o 50 times 5, 215 lang po ang sarong sakong paroy. Paano man mabubuhay si mga paratanom? 250.
Ay kung yung tinatarukan mo ay half hectare lang. O kabara, ano ba yung apod yan? Kabangang, ano ba yun? Hektarya. Ayan po. So, dapat kay ni asikasuhon man ini kay ni sa tuyang gobyerno. Ha? Asikasuhon ta. Masakit man talagang pataas na pataas ining kuyan. Pataas ng pataas ini mga gastuson. Ani mga gastusin kay ni mga paratanom sa uma. Grabe na ini. Just imagine na ang sarong supot na abono 3,000. Ay ko yang kinakaipuan mo doon sa sarong ano nga apod kay dito? Sarong bungton-bungton. Kasi ang uma talaga may mga partition man niya maski saro lang ang may sadiri kayan. O kung matarok ka kung si abono na kaipuhan mo duman sa pinagtatanuman mo. Halimbawa yung half hectare, yung kabangang ektarya. O magkano kinakataya mag-abono ka doon na 10, ay tamahiwason to. Halimbawa na sa 10 supot ng abono. Ay times 3, 3,000. Di magkano na? Sa umna natin times 3 o 0,3, 30,000? 30,000 nga ba? Pagdating po sa computation, wala ako doon. Absent ako nung tinuro yun. So, swerte ka ining minalabak at nag-release na sila. Sabagay, digdi nga ni Saring Kunada, nag-release naman sila. Aram ko itong mga paratanom nagdadyan man sa DA. So, igwa man na, permisindang, ang request nga pala, may nag-request na naghahapot kung igwa ng binhi ng pananom na ano ba yun? Mais. Mais, igwa daw. So, swerte ka ng mga magsasaka sa Minalabak, Camarines Sur, tuloy ang pamimigay ng libreng binhi at abono. Ito ang maganda sa mga magsasaka sa Minalabak. Sa mga paratanom tanim paroy, ayan, may libreng binhi sinda, may libreng abono, fertilizer sa mga paratanom dyan sa Minalabak, Camarines Sur. So, ito ay upang matulungan man ang mga magsasakang pasan. Ini kaya nagtataon ng libre para matabangan man po ining mga paratanom na pasan-pasan ninda ang sobra kamahal na farm inputs. Abono rin, nagdrakan oras na 9:05 na po, ngunya na pagkaaga. So, ayon kang mayor ka na Minalabak na si Chris Lizardo, maabot na sa 3,000 ang presyo sa bawat sako ng abono. Ano maabot? Nag-abot na, sobra na nga ni. Na dating pumapalo sa may 1,000 lang yan hanggang 2,000 piso. Pero ngunyan sobra na daw sa depende pa yata sa abono. Sobra 3,000 na daw o 3,000 pa. Meron 3,000, meron labi 3,000. Kaya ang programa para sa mga magsasaka ay dati nang pinatitibay ng LGU. Tinatabangan na po. Bago pa man ang mga problemang kinakaharap sa nasabing sektor ngunyan. So, ang bayan ay isa sa mga pinakamalawak na palayan sa probinsya. Ining Minalabak nga ba? Ano ang pinakamalawak na parwian digdi sa Camarines Sur? Sa katunayan nga mayroon sindang Bushwalk Festival. Ano ba yan? Bushwalk Festival. Sa transition period para sa bagong administrasyon at recovery program ninda sa pandemya, sana mapabilis din ang transaksyon pagdating sa pagbibigay ng ayuda sa mga bako lang si magpapalay, si gabos na mga magsasaka. Makinabang ang mga magsasaka, gabos na paratanom, dapat magbenepisyo kainin.
Dahil sa gabos talagang paratanom tali, sa pagkakaaram ko nga ni, sa pagkakaaram ko, pati pala ang batag, pati ang nyug ngunyan. Pinagkakaano pala ng fertilizer. Pag dahil mo daw pinagkaaga ng fertilizer, dahil man mabuga ng tultul. Lalo paparabisita kaya kita ng bagyo. So, pagtarabangan ta po ini. Dapat pagtarabangan ini mga ining mga magsasaka na ini. Grabe na po ang pagtios kaya ini mga paratanom ta. Lalo na ini sa paroy ta. Paano man kaya ini? Ang satuyang ano ba yun? Pinabagsak niya ang presyo kan paroy. Tanganing pagkakaano, ano ba yun? Paglugi na si paroy, ang mga magsasaka, mini mga paraparoy, sinasabi na, maray pangaya ka, ini pabakal na sa na ini, uro man na ini. Oy, kayo pagpaparpabakal nindoan uma, say nakita makuha ng bagas. Kaya ayan, nagano si Senator Villar na rice tarification. Rice tarification. Pero paano na? Paano mabubuhay ini sa tuyang mga paratanom kanuma? Ini mga para nakikiumalang. O pag pinabakal na to, mayo na. Mayo na. Kaya pagtrabangan dapat ini. Mahiling taman ini mga paratanom na ini. Dahil kung mayo na kitang paratanom, mayo na kitang sadiring paruyan, mayo kitang sadiring bugas, ayan. Pagpaparaasa na lang kita. Imported ang pinagkakakantang bagas. Samantalang ang Vietnam. Ayun po, ang Vietnam, asinsadong maray ang Vietnam. 'Di ba? Councilor Jeff Poitino. Paano nang maging ginibo niya to kay ni? Okay, commercial muna kita tanganing masustainin sa tuyang programa. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Aram daw nindo kunta no, importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga,
member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang tamang oras po, alas 9:15 na po kitangon yan. At least, inot-inot po ining sa tuyang pag hanap kan mga connection ka ining Bicolandia. Pero po ining ining mga sasakyang bumibiyahe sa Naga, nabawasan po. According sa PSO. Inyong nga po dati, pag nauna ko duman sa medyo, may mga nasasarabatan po ako na ining bus na free ride. Dati igwa kayan, pero ngunyan dahil ko na nahihiling. Nawara si mga free ride going to Naga. At ito pang nabawasan pa si mga bumabiyahe. Paano man dayan mababawasan? Ay, pero si ano ba, nagbaba ba ang sa tuyang gasolina na naman? Dati nahihiling ko 85 pataas. Pero ngunyan, igwa akong nahihiling na, 84.25? Makapagkarga nga. Parang 84 lang yung nahiling ko. Pero ito, si last na karga ko, 85.50 yata o 85.65. Kaya, kumusta na ang satuyang talaga? Ang satuyang oil price na perming nag-aalumpati sa paglulumpat talagang magtaas. Every week. O just imagine, every week nagtataas. So, di pesil man po. Siguro, iyo ini ang dahilan kay ning nagbabawas ining mga biyahe. Nababawasan ang mga bumabiyahing sasakyan sa Naga, pampubliko man o pribado. Ito ang naobserbahan ng Public Safety Office po. Kaya ini nga nagsabi na ang mga sasakyan po bumabiyahe sa Naga, nabawasan according to, ito ang sinasabi nitong Public Safety Office. Ito ang napag-alaman kay Executive Director Rene Gomba. Dapat talaga gabos lang isuspende yan eh. Ayan, tapag-ulayan taro sa atyan ining manunungod kay ining mga license, driver license, and of course ining registration of vehicles. Ngayon, ang sabi kasi, bumaba ang bilang ng mga pampublikong lunadan. Namamasada sa lungsod, pampubliko, ining mga nagpapasada. Sigun nga sa sakuyang observation, ang obserbasyon ko po, nawara yung mga nahihiling ko mga bus na bumabiyahe na free ride. Sa bagay, di ako nakalunad pa dito. Dahil man kaya ako nagpapaраbiyahe ngunyan, tagpisil magparabiyahe. Enot pa, na ignorante na po ako magbiyahe. Going to Naga lang, nalulula na ako. Kasi, dahil ako nakakabiyahin ba kung araw kahit nung dahil pa nagpa-pandemic na every week nagpapanaga ako, nagbabiyahe ako, minsan Manila pa. Kaya siguro pag nagpa-Manila ako, ang lola ko, baka bumalik ako doon sa pagkakataon na before noon, masyado akong malululain. Nalulula talaga ako. Ay, may ano pa yan, sumusuka pa talaga ako. So, aram mo talaga iningin ta nagbaba. Bumaba ang bilang ng mga pampublikong lunadan na namamasada sa lungsod ng Naga. Kasi ganito rin sa pribadong sasakyan, dumami din naman ang bumabiyahing motorsiklo. Kasi po ang motorsiklo ay mas lesser po ang gasolina. At saka mababa po ang maintenance ng motorsiklo. Kadakol almost gabos na pamilya po all over the Philippines. Gusto ninda ay maka-acquire po sinda din motorsiklo kasi yan po ang pinakamadaling means of transportation sa Satuya. Kasi may sarong kilo, may sarong litro ka lang, makakabiyahe ka ng pasintro, makapagsaod ka na, pero gura naman si sarong litro ngunyan. Sabi ko nga sa mga naagihan ko dyan sa mga gasoline, 84.50 yata. Basta less than 85. Kaya sa pagpuli ko nga sa atyan, makarga talaga ako. Tamang-tama, may dara akong galon dyan dahil siyempre magpapag-grass cutter kami sa barangay. Makapag-reserva na kulang man sa 2 galon siguro ang makukonsumo. So, dahil matukoy kan opisyal kung ito ay dahil sa patuloy na pagsirit ng produktong petrolyo o kaya naman ay libreng sakay.
Kasi nagpanaga ko kan Martes, di ako nakahiling ng libreng sakay. May libreng sakay sa lungsod na programa ng LTA lang, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o itong LTFRB. So, nababatid niya to na epekto ng tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine ang dinadahilan. Bakit? Wala bang ibang source ng kerosene ining ano ba yung apod kayan? Wala ba tayong ibang source of petroleum? Dahil before ang Aramco, igwa kita sa Saudi Arabia. O ba't ngunyan na nagyera lang ang Ukraine, grinig pinagyera lang kaining Russia, naging dahilan na. Kasi sabi ko nga, pinag-uurulayan mi kasuod ma, ini palang Ukraine, talagang bakong barbasta ini. Bakong barbasta. Halos lahat ng source natin, sana, biro mo ining trigo. Pag mayo nang nagluwas ng trigo, mayo nang nabakal na trigo, paano na kita? Mayo nang tinapay na ang Pilipino pati, nasanay na rin sa tinapay. So, paano na yan? Pag naday na kitang mayo na kitang trigo, o paano na ining pandesal? Ang sabi ko nga ni, di bali sana di bali sana mahal, bastang igwa. Ang masakit kaya, may kwarta ka nga ni, mayo ka mang mabakal. Kaya, ara mo ka, basta, pag igwa kong kaulay-ulay, nagpaparulay-ulay kami, ang sabi ko, we have to be prepared. Magtanong kita. We are getting into worst po. Ang pinaka worst scenario ka ini, pag mayo na kitang ang inot mawara ang petrolyo, mawala ang harina, paano na tayo? Magtanong kita. Bawat bakanting lupa dyan sa baris bisan nindo, tanuman ta. Padipisil na marayan, dipisil na maray. Gutom ang abutin natin. Si 20 pesos na bagas dahil na nindo pag-asahan yan. Dahil mangyayari yan para sa kulang. Dahil mangyayari yan. Dainot na inot, napakamahal. Dahil man, bako man ng gabos na oras, may subsidy ang ating gobyerno para sa libreng abono, libreng binhi. Dahil kung mayo na nakakapagtanom ng paro, paano pa magkakaigwa ng libreng binhi? Na kinukuaman yan dyan sa mga magsasaka natin. So, ini ang paghahandaan niya itong maray. Kung igwa kitang kwarta, itago nindo yan. Kaya lang ngunyan, para si sarong taon magbe-birthday, ayan, magwawalgas ng pera. Yan ang laging ina-advise ko. Those who are always, ang birthday na yan, ipagpasalamat nyo na lang yan. Magpamisa kayo, pasasalamat, magtirik kayo ng kandila, bumili ka sarong kilong spaghetti, magharap-harap kayo. Pamilya na lang. Dahil na kayo magparagrastos pa. Dahil kumikita kayo, look at nung kasagsagan nung pandemic, kadakol na nawaraan ng trabaho. Anong nangyari? Nagtirios baga kita. Ang ayuda naman, bako na pirmi-pirmi yan. Kung magpapara-ayuda na lang, mauubusan ng pondo ang gobyerno, anong mangyayari sa satuyang nasyon? Yan po ang kinakatakutan ko. Kaya ito nga ning may survey baga, din sa barangay. Sa yan na nga ning barangay, mga barangay man kita. But anyway, ining mga libreng ining libreng lunad nawara talaga si Basla ay ko na nahihiling. So, mag-inti na daw kita sa ringkonada. Ining mga tree planting na ini, gustong-gusto ko ini. Tayo igdigi sa irigapir min kadaw sa barangay mingani, perang beses na iginagyan baga ini mga sa tuyang kapulisan. Nagti-tree planting. At ining sa tuyang mga Boy Scout, ayan, dapat manudan ninda how to tree planting. Kasi, ang tree planting activity po with NAPOCOR, watershed po ini, management development, na pagini man nga ni dyan sa Baritbuhi. Kaya ini baga sa Baritbo, nayoon baga dyan ang saruma na parang like kaning butawan na igwang free-flowing na tubig. Raro kan masuso na nagsusupply baga kan sa tuyang katubigan, kan sa tuyang mga water needs. So, yaon po yan. Pag mayo kitang watershed, paano na lang? Pag ining sa tuyang mga masatuyang mga burabod, arukan san dyan sa barit.
Barit River, river nga pa yun. Ay, wala na talaga yung history ko. Pero kahit itong panahon na nag-aadal pa man ako, kabisado kong marayan. Pero ang satuyang ining idyan sa Butawan, ining satuyang masuso. Ining nga ni igdi sa mga sa San Roque. Igwa nga ni dyan sa may partikan ko yan. Igwa ko nalaugan dyan na dahil sinda nagbabakaling tubig. Dahil sinda nagigripo. Ang nagano dyan, nagkalot lang sinda tara. Free flowing po yung tubig. Pero malinaw na maray. Mababaw ang tubig ninda dyan. Hindi katulad dito sa Mountain Unit na pahirapan po. Kaya sinasamantala ninda pag nag-uuran, nagsasalod sinda. Naggibo sinda ng mga tangke na itong paghali sa harong bakal, yung panglaba-laba ninda, yung pangbuhos sa kubeta, yun po. Dapat maging resourceful tayo. So, ining tree planting ka ining ining Napocor para sa watershed ini. Sponsor dito ng Napocor watershed na management development po ng Barit Buhi. Watershed Area Team, Itbog. Ining Itbog. Eagles Club, LGU Buhi. CSPPO Buhi, MPS. Kabalikat, Bicol Buhi Chapter. Kadakol ka nagtrabang-sabang. Ansan Ramoy Barangay Council. At ining St. Bridget High School Batch 94. Ayan po, in celebration of Philippine Eagles Week and National Environmental Month. Ito po, nag-sponsor sinda. Kaya ini, ang sinambitan ng aktibidad na ginibo, panay-panay dahil ko man ini maano kung kaino arin ini mga ni basta ang importante ini pong tree planting po lagana po ini sa Satuya digdi sa Iriga at bako nga ni ilang digdi sa Iriga tapos po nag tree planting kasi arog nga ni kan mga kabukiran ta ay talaga naman po na kalbong-kalbo na. Do you agree with me, Richard Orlanda and Ma'am Carol Tayer? Do you agree with me na ining Satuyang mga kabukiran, ining Satuyang kaburundukan, kabukiran na, bundok pa, ano ba yun? Maski ining Satuyang Mount Asog po, gabos na po. Mayo na si mga darakulang kahoy. Mayo na. Tapig para kuruanan, maray lang magparapurulod, pero dahil nagtataranom. Kaya kita pigbabaha ng unyan. Kaya ining mga buwamang ining mga kabukiran ta, nagkakaigwa kita ng erosion. Araw nga ni ka ito, pag panagami kan Martes na ulay-ulay kami kan tugang ko. Ang nandyan sa pikwarya. Kagayon-gayon paghilingon ining mga kabukid-bukirin, pagbukid-bukidan dyan sa pikwarya. Pero anong gigiraw diyan, pigpaparagiriba na baan? Gigiriba. Pinagkakwari. Taano ta pigpapatag, yan kaya nga ni gini, bukan Satuyang mahal na Diyos, na igwang mga arog kayan. Tanganing kung anuman ang dapat masampa kayan. Kung anuman dapat masalukayan na maligtas tayo sa kaanumang kapahamakan. Yan ang mga bukirin, may mga purpose yan. Say hello to Muhammad Abmana and of course to Francis Odom and kay Osman Khan. Thank you so much for watching the program although you cannot understand what I am talking about. Also to Iqbal and of course kay Carol Tayer. So, ining ining tree planting na ini, we are very thankful po. Ining mga kapulisan ang perming nanginginot ka ini. Mga kapulisan, different organizations. Na sinda ang mga nanginginot sa pag-tree planting any place. Dahil ini nga ni Waras River ta, dahil ko lang aram kung noorin matatapos ining pag-riprapping. Pagpapahiling-hiling ko ining Waras River, pagaro na mayo ng tubig. Pero ining panahon ining nagpaparauran-uran, kung yan po, may yung irrigation natin ay pinagwaswas,
para sa supply po ng tubig dyan sa inibagang mga kaumahan din sa Sagrada Bao. Diretso po yan duman sa diba yung nabuha? But anyway, madali na daw matapos. Yan. Magyan daw kita sa bato. Nag-igday na kita sa buhi. So, inindan dyan sa bato, pinaghali na dahil sa isang resort duman, pinaghali na sa mga nakatambak daw na bato. Diyan po sa beach resort na yan. Tinutulan ng Save Gubat Bay Movement ang planong paggawa ng coastal road sa nasabing lugar. Bakit kaya? Bakit ba tinutulan ninda ang pag-ano ng coastal road dyan sa lugar na yan? Ano bang bakit? Sa nasabing lugar na nila, ang grassroots organization na SGBM ay binubuo ng federasyon ng mga lokal, ng mga mangingisda, crablet raisers, small scale, seashell, pickers, vendors, at environmental advocacy. Ano ba? Siguro magayon ang kaano kayan sa Sorsogon na yan. Pero ang aram ko lang po kayan, there is always a reason behind if ganyang may mga projects na para bang hinaharang po. May mga ibig bot sabihin. Kaaro kayo ini ining mga mangingisda na ining crablet racers. Ang crablet racers, paborito ko yan. Meron tayo diyan sa isang kainan diyan. Paborito kong ordering crablets. Sarap po yan. Ining mga small scale seashell, dapat po dahil. Kung iyan po ang proyekto dyan, malaraot po ining mga pinagkakakitaan ini. Ining mga grassroots na pinanggagalingan ka ini. Dapat man po dahil maraot yan. Kaya tinutulan ninda ang nakatambak na bato sa pangpang. Pinagharali na. So, nauna na nilang sinasabi na walang nangyaring tunay na konsultasyon sa apektadong komunidad bago sinimulan ang proyekto. Yes, in any project po, even in a small barangay, to any project po, there must always be a consultation. Lalo na kung ang i-implement nila ay dakula na proyekto. There should always be, pag affected po ang mga constituents, there must always have a consultation to the public that is affected with that projects. Dahil man po yan porque may mga proyekto ang local o ang national government, the constituents must always be they have to invite them. There must always be a consultation. Sa araw ka mga nangyari nganing ini, mayo man sigurong consultation to the nearby o yung affected constituents. Arog baga kaya ng mga road widening. Kasi natural dumadami ang tao, nagdadakol ang mga lunadan. O di siyempre ining kalye, padadakulaon po ini. But there must always have a conclusion. Kada ini mga conclusion na ini, kaipuhan ini kan mga konstituente na affected of those projects. Arog baga kay itong diversion na ginigibo po, dyan sa may pili ba yun na o saan na yun? Itong si mga lupa duman na affected po, affected ka ning, ano nang sinabi ko? Affected ka ining road widening na ini, ng diversions na ginigibo. Ang kasi ako, aminado ako dyan. Once na the government project ay nanda dyan, mayo kitang magiginibo kayan. You have to surrender that lot because ining mga kalupaan niya to, makumantar ining totally sa to. Para bang arkilado talang. So kaya lang, the government also must advise all the owners of those affected by their projects. But dipisil man po yan. Kaya nga dyan na lupain, na dapat kaya ang sinasabi ko, there must always a consultation to
to the public affected by any projects by the government. Maging local man yun, maging barangay or local, or maging national or provincial. There must always be consultation with the public affected. Nangani mayong minsan nagkakaburuntalan, minsan nagkakagradanan pa. Araw ba kayo ito? Kakamkamininda ang lupa. Gabos-gabos. There is only a such portion affected by the road. Ay, taano man ta, pinagkukuan na gabos si Titulo. Pinagkukuan na gabos itong deklarasyon. Na hindi naman affected na. Dai pa napupuknit, dai pa nakukuta-kuta, dai pa nai-award doon sa tunay na mga may-ari. Kaya yung sinasabi ko, there will always have a consultation if any project, maging barangay yun, maging municipal, maging syudad, maging provincial, or maging national project yan. The constituents around must be consulted before implementing the project. Okay. Ini palang katanduanis, swerte naman nindo. Ini palang katanduanis ay kabilang sa mga lugar ng bansa na pagdarausan ng pilot implementation ng programang Central Emergency Response Fund for Anticipatory Action ng DSWD. Aba, ang swerte nyo? Ang swerte. Dahil katanduanis, just imagine, pagdarausan ng pilot implementation ng programang Central Emergency Response Fund for Anticipatory Action ng DSWD. Sino nga ba yung pinakang new head of this DSWD? Kabilang ang lalawigan ng katanduan sa 2 probinsya sa bansa na magsisilbing pilot implementation area program. 2 probinsya lang sila, napakaswerte naman, na magsisilbing pilot implementation area ng programang Central Emergency Response Fund for Anticipatory Action ng Department of Social Welfare and Development Office. So, sa ilalim kaining nasabing programa, makakatanggap ng multi-purpose unconditional cash transfer ng masarap kainin. Swerte naman itong katanduan. Ano ba yung isa pang probinsya? What ang hapot ko po kaini is this. To all the, siyempre ining katanduan is probinsya. Ano ba ini? Kagakaibanan gabos na municipal? O gabos na municipal the LGU or the barangays. Sarap naman ito, just imagine, sa ilalim ng nasabing programa, makakatanggap ng multi-purpose unconditional cash transfer ang tinatayang 22,000 na mga mapipiling benepisyaryo na mula rin sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Oh! Pero hindi nyo ibinoto si Senator Laila de Lima, the principal author of this 4Ps. Di nga ba ibinoto o nawala si boto? Ang intriga ko, no? I'm just asking. Because I don't know about this benefits ko. Pero sa ilalim ng nasabing programa, makakatanggap ng multi-purpose unconditional cash transfer ang tinatayang 22,000. Ayan, 22,000 na. Mga mapipiling benepisyaryo na mula rin sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. I just want to clarify this. Is this panibagong mga benepisyaryo? Beneficiaryo, or it will additional benefits
to those who are already in the 4Ps. Pero kung ako tatanungin, sana panibagong benefits ay benepisyado. Wag naman yung dati na. Kasi kahit na nga maliit lang yan, but everybody must be happy. Kaya kadakul po kang mga nagtitrios, kadakul po, kan nasa laylayo na hindi hindi benepisyari kaining 4Ps. So, sisimulan ang implementasyon nito sa Catanduanes at Northern Samar. Ayun, Northern Samar pala ba yung isa pang province. Na silang natukoy na mga lugar sa bansa na malimit daanan o masalanta ng bagyo. Ay, okay. Good decision of the government. So, sa mga bayan ng Batu, Baras, San Andres at Virac, magmumula o tutukuyin ang mga benepisyaryo ng programa sa islang lalawigan. Yes, kasi ining Catanduanes talagang bugbog sarado man inikan mga bagyo. Kapipira lang kang bagyo na maglaog digdi sa Pilipinas, kapipir kan bagyo na yaon digdi sa Pilipinas, nadai maglaog dyan sa Catanduanes. So, ang beneficiary para kanikan bagong budget yata. Ining ako sabi ko yata. Anday namin not sure if dahil ko naintindihan po ining ano na ini. Pero I am very thankful to those na sana ang new beneficiary kaning 4Ps na ini ay those na talagang mga nahihirapan. Yun lang ang hining ko. Samantala, kapartner ng ahensya ng naturang inisyatibo ang United Nations UNICEF. Aba, malaki-laki ini. O kapartner para kan ahensya ini ang United Nations International Children's Emergency Fund, ining UNICEF. Na may kapareho ring layunin na matugunan ang pangangailangan ng poorest of the poor families sa bansa na lubhang naapektuhan sa tuwing nagkakaroon ng kalamidad. So, good decision po ini na ikaag dyan sa... Pero maski na nga ni Bakong Catanduanes, ano ba ito? 22,000 kata sa Catanduanes alone? Or including the Northern Samar? Magkukumbine po sinda na magkaroon ng mga panibagong beneficiaries kaining 4Ps na ini. Which is authored. The principal author of this 4Ps is no other than Senator Laila de Lima. So, maganda ini, maganda ta. Tandem pa naman with the cooperation ng UNICEF. So, swerte po. Sana aramon na maray ang magiging mga benepisyado kaini na daiman magpara-durodoble. Daita magpara-durodoble. Give chance to others naman. Pero igwa po akong naarama na 4Ps na nagkaroon ng nag-asenso na po yung ibang anak niya, nag-asenso na po ay nag-ano na po sila mismong kusang umalis sila ang kusang umalis sabi niya yung iba naman kasi medyo carry na niya kaya na niyang paadalon pa ining panibagong mga benepisyado kaini. Nakadakol man talaga kang nagtitirios pa.
naman regarding dito sa DepEd, hearing sa mga regular teachers para sa mga pampublikong paaralan sa Naga City, hindi naapektuhan ang ipinapatupad na blended learning system ng DepEd. So, buot sabihin kani, inihayag ni Dr. Manny D. Guzman, School Division Superintendent ng DepEd Naga, na tuloy ang pag-hire nila ng mga regular teachers para sa mga pampublikong paaralan. Ngayong mga pandemya, hindi kasi naapektuhan ang regulations ng mga ito na ipinapatupad ng blended learning system ng ahensya sa kabila ng mga pagbabagong nangyari sa Department of Education. Ayan po nga na nag-module, nag-online, pero masakit po. Affected ng gusto. Kaya sa panayam kay D. Guzman po, sinabi nito na may mga itinakdasin ng mga interviews at oral examinations sa mga nag-qualified na teachers. Ang dami nating standby na teachers, licensed teachers, ang dami po. So, pagkakataon na po ini na ipinag-announce naman pag-national na maka-hire talaga sinda po papanuan dahil lalo na ining public schools natin, public high schools, elementary, ay sus minsan nga nito nag-ano man po ako dyan sa eskwela na public high school, igwa pong 60 students po sa room section lang po yan. Suruksukan man na maray. Kulang daa sa classroom. So, sana man lang ining bagong Secretary of Education, mahiling niya ang mga pangangaipo, ang kaipuhan kaining sa tuyang mga public high school or public or elementary high school. So, nilinaw ng opisyal na lahat tinatanggap nila, subalit may pinaprioridad na tanggapin ng ahensya bilang mga regular teachers ay yung mga scholar ng government agencies. Yan po, yung mga nag-scholar na nakatapos sa pagkakacollege. Pamilya at benepisyaryo ng 4-piece o nitong Pantawid Pamilyang Pilipino Program. So, mismo ang DepEd po, ang national office na ang pumipili ng mga naaprobahang aplikante na siya namang ipinapadala sa kanilang mga appointment ng mga ito. So, ang mga ito ay siyang uukupa sa 15 new regular items na inilaan ng ahensya ngayong school year 2022-23. Sa Naga City lang po ini. Okay, ini naman RITM kaya nang matukoy ang monkeypox. Importante. Ano na naman ba ining monkeypox na ini? Dahil pa nga natatapos ining African swine, may monkeypox na. Ano ba ini? Sa monkey talaga or sa ano ba ito? Anong apunta kayo ini? Kabalang? Hello to Nelson Gaspin, Muhammad Abman. And of course, kay Gina Andalis Coba, good morning. And kay Lani Lula Makaraig. Ayan, happy birthday to all of you. Batiun ko nga muna ining mga nagsiselebra kasi ng mga anibersaryo. And of course, ining mga birthday celebrants natin. Si Edison Balatan, nag-birthday man po kahapon. And of course, ining si Gina Andalis Coba and Lani Lula Makaraig na celebrating their birthday today. Happy birthday to all those who are birthday today. More birthdays to come. Happiest birthday. And of course, good health. More blessings. And of course, your safety. So, may kakayahan na ang Research Institute ng Tropical Medicine. Initong RITM. Research Institute for Tropical Medicine na makatukoy ng kaso ng monkeypox na kumakalat na sa iba't ibang bansa ng mundo. Oh my God, ano pa ba ini? Ano ba na naman ini? Let us pray. Everybody must pray na sana wag na tayong dalawin itong mga pandemic. Ano nga pandemic?
Ini mga calamities na ini. Calamity, it is one of the calamities ining monkeypox na ini. So, ayon kasi sa RITM, pinakalakas nila ang kanilang real-time PCR, polymerase chain reaction. Pinakusog din dahil ini yata ining pangunta. Hello also, Nelson Gaspi. Salamat sa pagindog-nyog mo sa programang Bicol Connection. So, tanging mga suspect cases ang mga sumusunod sa procedures for referral ang magpuproseso nito ng RITM. Inuulit ko, ining RITM po, Research Institute for Tropical Medicine na panglaban dito sa kasong monkeypox. So, procedures for referral ang magpuproseso nito ng RITM base sa isang memorandum ng Department of Health. Sinabi pa ng RITM na nag-uorganisa na ang DOH ng pagsasanay para sa paghawak, pamamahala at transportasyon ng mga samples ng mga skin lesions na magsisilbing bagay sa lahat na diseases responding units, epidemiology at surveillance units. Ay inisiniguro nung pinipredict nila noon na magkakaroon tayo ng skin diseases. Para bang butlig-buklig na bako man si dating araw kay doon si ano bang awat tapos ko to si Tigdas or si ano nga to yung isa yung malaking pox. Hindi na naman kinakatakot. Ano ba tayo? Una nang sinabi ng DOH na handa ang Pilipinas sakali makapasok ang monkeypox sa bansa. At tinitingnan na ang pagbili ng bakuna at antivirals laban sa sakit na itong monkeypox. Iba na namang ano na ini, ibang pandemic na naman. Wag naman sana po. Lord, please, layo mo po kami. Ang virus ay naililipat sa pamamagitan ng hindi protektadong contact sa pamamagitan ng respiratory droplets at may incubation period mula 5 hanggang 21 araw po ayon kay Dr. Marisa Alejandria, miyembro ng DOH Technical Advisory Group on Infectious Diseases. Kabilang sa mga sintomas nito ay ang lagnat, paglaki ng lymph nodes, sakit ng ulo, panginginig, sore throat, malaise at pagkapagod. Nakakatakot ini. Medyo nakakaramdam-ramdam pati ako niya na pagsakat-sakat ka ng ulo. Pero it is really siya effect yata ito nung nagpa-booster ako. Anyway, luway-luway na po kitang magpapaaram. May susunod pa kung sarong oras pa. Sa kuya programa, may regular program na Urulay sa Barangay. So, paaram na muna ako. Sa tuyang pong mga nakaibanan sa technical side. Lamin na tayo personal necessity. Sa tuyang sa technical side, may pong iba kung diyan sa tuyang, si Sir Jimson Toriano Oco. Ayaon man po sa information si Tony Matic Saison. Hanap ko siya man po duman sa transmitter si Sir Joanna de Villalias Mamo. And of course si Rodel Cesar. Tatawa-tawa si Sir Jimson Oco, akala mo hindi kita idadamay. Sir Jimson Toriano Pato o pero kapos man, ang mga pato kaya dapat ini sa mga alias-alias ni Church Sabe na obra. Ang mga Toriano alias Pato. Ayan, dapat duman sinda nag-star sa ko yan. Dapat naka-star sinda duman sa inaabot kan baha. Dahil whatever happens, kahit anong darom kan baha, pero may sindang marunong sila lumangoy sa ibabaw ng baha.
o kahit sa mga katubigan. So, of course, ang nag-handle po ng programang Bicol Connection. Bicol Connection na naikonek ko rin ang ibang probinsya. Mayo pong iba kundi si ako. Ay nagsasabing thank you. And thank you for watching by live streaming. And of course, yung mga nag-iinanyog dyan sa endang mga transistor radio. Ayun po, mayo pong iba kundi si ako, si Madam Kagawad Elma de Lima Gaspe, nagsasabing God bless us all. Thank you, and always stay safe.